selamat siang sahabat budidayawan, jumpa kembali dengan saya Nan Indogana. Untuk video kali ini saya akan menjelaskan senapan model terbaru dari senapan yang sudah full CNC ya. Ini di sini saya membawa dua jenis ya. Nah, yang satu seperti ini, yang satunya seperti ini. Ini sama aja ya untuk spesifikasinya, cuman yang membedakan ini adalah di popornya. Popor untuk yang senapan ini kita cukup seperti ini bisa dilipat, oke? Nah, seperti ini sahabat budidayawan. Jadi lebih simpel untuk dibawa berburu, oke? Sebelum saya lanjut untuk menjelaskan spesifikasi senapan ini, saya alangkah baiknya sahabat budidayawan like, subscribe, dan komennya ya untuk videonya. Saya akan lanjut untuk spesifikasinya, oke? Nah, untuk spesifikasi senapan ini seperti biasa saya menggunakan laras baja panjang 65 cm, untuk OD 13, dan untuk alur ini 12. Dan untuk laras senapan ini adalah laras pilihannya nomor 1 lokal. Dikarenakan untuk senapan ini sudah dijamin dari mulai akurasi, terus untuk dari kerapihannya pun ini sudah terjamin. Nah, di sini sudah tersedia juga untuk pemasangan peredam atau model trik ya. Kita cukup buka saja tutup ininya, langsung kita pasang untuk peredam. Untuk tabung senapan ini saya gunakan tabung bocap 500 cc, dan di sini pun sudah tersedia grafiran dari tabungnya, yaitu Predator ya, seperti ini. Cincin pun kita pasang di sini untuk sebagai stabilizer ya, anti getar, untuk menahan anti getar. Nah, untuk manometer kita pasang di sini, tekanan angin 3000 psi, amannya di 2800 psi. Untuk pengisiannya senapan ini ada di sini. Nah, ini satu TSM ya, sudah tersedia di sini. Dan di sini pun saya sudah tersedia rel untuk pemasangan bipod atau aksesoris lainnya ya, bisa di sini kita pasangkan karena sudah ada relnya. Begitupun rel untuk pemasangan teleskop di sini sudah tersedia, jadi cukup memudahkan untuk memasang teleskopnya. Nah, untuk tarikan ini tarikan samping atau bisa juga disebut zipper. Untuk adaptor ini adaptor single shoot, atau bisa juga menggunakan magazin isi 14 ya, magazin atau rotary. Kita pasang lagi. Nah, untuk produksi NC ini dari kokangan pun beda ya, sangat lembut sekali dan enak, cukup lembut, jadi enak banget. Dan untuk cara mengenselnya pun kita sudah sediakan di sini cancel. Ini berhubung tadi saya sudah kokang, cara pengenselannya kita cukup seperti ini ya, dan lepaskan cancelnya merangkak. Nah, ini otomatis akan mengcancel sebuah tembakan, atau sahabat budidayawan bisa menggunakan kunci trigger yang sudah saya sediakan di sini ya. Nah, kita dorong, ini akan mengunci. Kita dorong lagi, ini akan bekerja kembali ya. Untuk hand grip senapan ini pun sudah terpasang di sini ya. Nah, seperti ini. Jadi cukup seimbang pas kita menembak. Tapi itu pun juga tergantung kesukaan sahabat budidayawan ya. Kalau misalkan mau digunakan kita gunakan, kalau enggak juga enggak. Kalau saya sih biasanya tangan sini sih kalau misalkan nggak pakai tripod ya. Nah, kelebihan untuk senapan ini adalah dari popornya ya. Untuk popor ini bisa maju mundur juga, yang pertama. Terus untuk ini bisa dilipat seperti ini. Nah, kita balikan lagi, ini cukup mudah sampai bunyi klik. Nah, seperti itu. Ini cukup mudah ya, soalnya ada tombol di sini nih, seperti di sini. Nah, cukup mudah kan? Oke, sahabat budidayawan, mungkin cukup sekian untuk spesifikasi dari senapan Predator CNC ini ya. Dan
Untuk yang tadi ini yang di depan sini kan saya dua jenis. Kalau ini enggak lipat ya. Nah seperti ini. Ini nggak bisa dilipat, cukup maju mundur saja seperti ini. Oke, selamat viewer, bila mana yang minat dengan senapan ini, langsung saja hubungi saya via WA atau telepon yang saya sudah sediakan di deskripsi. Tinggal cek saja deskripsinya di sana. Di sana sudah tersedia berbagai alamatnya, dari mulai website saya di www.indogunners.com. Terus Instagram saya pun juga ada, Facebook saya pun juga ada di sana. Bila sahabat beliau pengen lihat testimoni atau bukti dari penjualannya Indogunner, di sana sudah terlihat semua ya, tinggal dicek saja. Oke sahabat bediler, mungkin cukup sekian. Salam bediler.